surinai katang kaplai mai ganang kaitor no kaksang mai hamai ro apa nang sabda sal kolok ma sengni loke tongai haini hai sono jo o jora no ropika nini wan sok sak nang sengno saklai nam suk mano seng sinani bagai tan ba kaitor nang bebakno nini musuk mane no nang nini kethar kok bai saklai roka abusung kethar bible nogo o bible no tini seng surungna nei kaitor ya seng phailai ka kaitor nang subadi abono buji manani sereng manani jeni bukhawo abono kubui bai seng yasak manani bai kaitor nang subadi jeni thani mangsa pano phan krei nini phola bai kobol paidi te busung sar ganang gai belai kana o pandemic ni jorawo belai kana chasarara belai kana kirma sungsa belai kana tongke sep omahai ngai tongmani jorawo pana kaitor nang sungno subadi abono buji manani sungno subadi reiboni thani sung krak manani jini somoy jini jorano sung nini bagai sung ব্যবহার খাই manani kaitor nang subadi bebak nin thani ya pare subrai Jisu ning bese apa kaitor thani surisana amen enggak padi tini hanya hai koek sabta ni yagulo ang kaitor ni kok sana ni bahasa pika jora manya ni bagai koek sabta ang klai mandia hai pana kaitor jora roma bai hanya hai phaiman pika belai kana kaitor no hambai tebu je nai tong nai rok no ang ani khane hamjakma te chuba ya pharo kachung thangnai 1 Timothy chapter 6 1 Timothy chapter 6 verse 15 okay sana 1 Timothy chapter 6 verse 15 ang porenai man bai kan ken ro kunai mano 15 1 Timothy chapter 6 verse 15 okay man bai kana ang porewana jora sok phaike kaitor bono phunu kana bo engkha hamsajak kaitor bo simi se bokrok bo bugra rok ni bugra bokrok ni bokrok oro hani sawo jora sok phaike kaitor bono phunu kana bo engkha hamsajak kaitor bo sumi se bokrok bo bugra ni bugra bokrok ni bokrok jora sok phaike kaitor bono phunugano bo engkha hamsajak kaitor bo kaitor engkha hamsajak kaitor English sawo God is blessed God tini ang sana nem sukma ke kaitor engkha hamsajak kaitor angke bono bo hamsajak ba bono teman nai hamnani bagai bono source Jisu Kristo seng hamnani bagai ke bo se lama Jisu Kristo se hamnani bagai lama kaitor se hamnani bagai lama oro sawo English bai ke he who is blessed jeng Bible nuko kaitor bon nije sakna hamsajak hai bagai je Jisu Kristo no mannai baro bo hamsajak engke bo je Jisu Kristo no mannai bo beba folani samung folani nangmani tebo chini hamnani bagai bo mano tone male kaitor joto hamari no joto je nangmani hamari abo Kristo ni thani yapari rokha hari bagai je Kristo no mannai baro bobo o hamari bebak kaitor nai homan no manjak mannai lama ungjak je Jisu Kristo no mannai je kaitor borok no hamari
ronai hon mani no lama manjak. Karena like neng tengki wo tui pipe no tepai roma hai. Tabok neng pipe no kolok hang keba neng man sinai kolok liang keba on kai liang keba man liang. But ma tui ke source ke neng already injak. Neng tepai ro hang ke neng pipe tepai ro ke tui pai sinai neng nero. Obokai obosta Kristo no je manai boro spiritual blessing jo to no kai to ronai homani no mannani lama khairoka nang jisni thane Jisu Kristo tongo mane jo to kai tor je hamari ronai nei bible je samani bible je kok romani abno nang manai mano nang nini ngui mano tmake nang abo Bible ni mote kok thai ni mote maya chak nai hinkeno nini abo ngai pare jong Ephesians no thananya Ephesians chapter 1 verse 3 Ephesians chapter 1 verse 3 ang pernai Ephesians chapter 1 verse 3 Faidi jini subrai Jisu Kristo ni bupak kai to no jeng hambai layana tamni henke Kristo bai jeng thansa ngma bising tui bo jukno hani tongkerei bebak no rui chini kaham klaika oro jeng fang kenugo tmaisa bufa kai to no jeng hambai rulaiwana tomoni bagai amni henke Kristo bai jeng thansa ngma bising tui bo jukno hani tongkerei bebak no rui chini kaham klaika tma Kristo bai jeng thansa ngma bising tui se kai tor jengno bebak hamari jengno bebak no rui chini kaham klaika Jisu Kristo ni bising tui kai tor apa kai tor jengno bebak no rukha. That means Jisu Kristo ka source of blessing. Jisu Kristo no jaman nai bebak hamare mano Jisu Kristo no manmani simi chini thani hamari tengo all the spiritual blessings physical blessing bu kaitor hamari kaitor promise kaja tama ke puila sekang hamari bomo jeng bonon sina nangai puila sekang hamari source jeng Kristo no manmani se abose hamari puila abose hamari ni yapang abro man ka ke neng mani mano tabok neng pipe thank you thepai romahai abongka neng Jisu no manmaninka neng Jisu bai thank you nini pipe thepai roimahai tarpore abo haina fain tongsinai Jisu no man yake neng hamari mani meya Jisu no man ka ke nini hamari abo fain tongsinai the source of blessing Jisu ka source of blessing ka puilas kang hamari tamabu puilas kang hamari ka mutangjak mani nakarjak mani mutangjak mano karai ba nakarjak yake ba asai katal yake te oino blessing bo mani maya tamanele Jisu no man kese puilas Jisu no man kese hamari joto no kaitor na mani manai nijo yake Jisu no man mani tamabu mutangjak mani neng mutangjak kang kese neng Jisu no mana neng asai katal engkang kese neng Jisu no mano neng mane Jisu temang kai kya bono neng yasakha nin bukhawa yasakha ke neng Jisu no man ka means neng asai katal engkha neng nakarjaka neng mutangjaka abo ekoi meaning okay Jisu no man ka mane neng te oino hamari no manane bu neng qualified engkha tabo neng bebak hamari no manai mano Revelation thalania funukjak mani chapter 19 funukjak mani 19 verse 9 funukjak mani 19 verse 9 ang puriwana apro aswari ano hai hnei saka o kokno suidi mera besani kailai pandawo kobok jak nai rok borok hamsa jak suari hai hnei bo saka o kok rok kaitone bukhuk ni kok kebei
o kok no suidi mera besa kailai mera besa ni kailai pandawo kobok jak nai rok borok hamsa jak je mera besa ni kailai pandawo kobok jak nai rok borok hamsa jak seba a mera besa sebabu abongka Jisu Kristo angke Jisu Kristo ni kailai pandawo sebabu kobok jak abongka asai katal engjak rok nakar jak rok motangjak borok rok sumsok nakarjak rok borok aro kobokjak जों saimano 7-year tribulation no Jisu Kristo 7-year tribulation iskang rapture o rapture no tuma ang Jisu Kristo o sangsaro nok baroke phainai je motangjak je nakarjak je asai katal engjak no tlangi thangnai geboni pore o hawo 7 bosor tektok kosto tektok nai ke o kosto tektok ni jorawo tumangnai sakao mera besani kailai panda engke je joto Jisuni theibai susajak ba nakarjak somsok nakarjak ba motangjak ba eba ke azai katal engjak borok Jisuni o kailai panda o tongwinai borok aro tongwinai mera besani kailai panda o ke omono norok hamsaja tongni bagi hamsaja जों aro tongwinai this is the blessing hamsaja no hamsaja Jisuno mannai borok bono Hamari yapang Jisuno Hamari yapang angke bono manmani no Hamari cengra mane angke bat pati abo joto kaitor nai hamane abo mangmanai if jodi khorok safano kaitor bai haksal engri thangka angke bo kaitor ni Hamari ni yak ni keplenai kaitor bai kak thangka mane no omohai kaitor ni Hamari no bo yakawi thangmani kaitor ni Hamari no musungya kaitor ni Hamari no nangjagya kaitor bai hasal angke kaitor ni Hamari maya piaba kaitor ni ganda tongka angke kaitor Hamari ronai hari bagai Jisu Kristus sau nengkabo keseng engka suzaka abide in me. You are cleansed with the word which I spoke. In John chapter 3 also, John chapter 15 also, okay, tabo ang bay nangi tongdi. Ang bay nangi tong kangke nero betai thai manai. Ang gu bukang bay nangi tong ya bede betai thai me ya. Om hai no nero ba ang bena ang bay nangi tong yang ke nero betai thai me ya. Tame nero bino Hamari ni lama wo tubu me ya. Homani kok. Okay. Je kaitor bai gana ke tongnai bono Hamari manai tongo bono Hamari manai tongnai first blessing engka Jisun man mani engka te Hamari te kaitor Hamari ronai honmani bobo haino Jisu bai gana ke tongka ke neng o Hamari no bo manai no tongnai so Jesus is the source of blessing Jisu Kristo engka Hamari ni Hamari ni yareng de honsinai na source bongka Jisu Kristo ka source farisang Psalm otang Psalm 73 Lokmung 73 verse 27 by 28 ang porwana 27 by 28 aw nang by haksal ingnai ro komornai nini kok nar yarok no nang sokomornai piaba ani bagai ke kaito ni gana wo tong mano kaham ang nini bebak samang rokno sanani bagai subrayung kaito ni thani ani khorok bomka oro tumaisa asap amo samsuine ka asap bo tumaisa oro hai ni sawo nengbai haksal engnai ro komornai mane kaitor bai haksal engnai ro bor komornai tomani borok haksal kaitor ni gana phaimeya tomani bagi ganda phaimeya borok nakar jagya borok ni sumsok tongma bai borok kaitor ni ganda phaimeya salsa borok kaitor bai sokmor jaknai bustu mani yagulo borok sokmor jaknai mane morkeo khiklai sok jaknai nge oro asap ke tumaisa piaba ani bagi ke kaitor ni ganda wo tongmano kaham boke kaito ni bagi tong mano no kaham kaito ni gana tong mani no kaham ni sao ang ni bebak samang no
사나니 bagay subra yung kaitoni thani ani khorok bomkha tomoni bagay bo obonon torjako kaitoni gana tongoi kaitoni kok no sanani buino sai khanani obonon torjako obonon kaham niso keseng zo to borok nisone bagay omono kaitoni gana fainani kaito bai kerengani teu kaitoni ganda otongani omosi kaitoni ganda 그러니까 내가 이번 기 아사이 카탈 응작보 지수니 간다 만에 동만에 만에 따부 펠로시보 동만에 지수니 삼은거 그달이 동만에 못하바이 그런 거 동만에 어머나 크리스토바이 난게 동만에 이게 어머하게 동양게 는 크리스토 카이토 제 크리스토니 비싱뜨이 하마리 나이 하마니 아버노 게플레나이 제 지수니 저라고 가이돌 지수노 하마리케 로이로가 그러니까 또 스마이크 사모브슨 나이케 노고 제 가이돌 버럭노 하마리로 제 하마리 제 버럭노 하마리로 가이돌 하마리로 아 버럭 니가나고 동칸게 아 버럭보 하마리 만만이 ซึ่ง 누구 또 그럼디 ซึ่ง 롬디 가이돌 아브라함노 Hamari roka. Nge Abraham ni loge tongnai Lord bono sung Hamari manmane nugo. Jepro Lord Abraham bai kagi thango bone Hamari kamai thangbai kya. Jung abo nu kabang ma Bible omhai udaharon nugo. Nge tabok ni jorao bo haino je kaitor Hamari Jisu yakai thangmani pore kaitor bone Hamari sebane oro yakai roka boni sagri rok ni thani boni sagri rok ni bisingtuina kaitone Hamari borok rok mana borok kok pirmani yagulo kaitone kok samani yagulo borok Hamari yachago ge omhaino tabok ni jorabo je kaitoni kok sanai kaitor bai garake tongnai kaitoni bagi samang tangnai omono kaitoni Hamari borok ni thani kaitoni yapari ro ge nero kaitoni borok bai garake tongkangke je borok kaitoni kok sanai kaitoni samang tangnai borok bai garake tongkangke kaitoni Hamari manai teman mele kaitor boni Hamari borok ni thani yapari ro ge neng borok bai neng borok bomhai borok bai tongnai nini tongkusung jibono neng wansong nai bomhai borok bai gara tongke nini kaitoni Hamari neng manai pol tumahisa kaitoni Hamari ane oro yakar zak ba ano yapari roza niso for example 1 Timothy thangine 1 Timothy chapter 1 verse 11 1 Timothy chapter 1 verse 11 ang poribono 11 no sung sajak bai ham sajak kaitor pirdi hne ani yago yafarmani okotma kahamni bisingo asoi phurungmano nukjako Ramaisya sung sajak bai ham sajak kaitor pirdi hne ani yago yafarmani akotma kahamni bisingo tama oro mane tamabu sung sajak bai ham sajak mane blessing ani thani ani yago yafarmani akotma kaham tama polsa ham sajak sung sajak ham sanai sung sanai pana honai mano a ngiyakeba Hamari abono kaitor ani thani yapari kalangka tabo hani bagino mane tamabu tabo Hamari mane na joto asai katal ni thani no yago tong nung bino kaitor ni kokpir kha bo kait Jisu Kristo no yasak maka that means this is the beginning of Hamari bui ano je borok kaitor ni kokpir paika gospel khanaro paika ang yasaka Jisu no yasaka that means ani oro Hamari ni buslei kairo paijaka Hamari cengka ani oro pai tepai ro zakha okay tabo nung abo Hamari busuk yasa abo 당연히 donai busuk yasa yasagia abo nim thangisi so omo haino je prosung kaitoni kokno bino sai knaro boro kaitono yasa that's the beginning of blessing Hamari ge polbo okogno sawo jung Hamari jung gobang ma
माने गोबां मा हामारि मानै मानो जोंनि थानाय कायजर बेबाक हामारिनो माननि बागै लामा खालाय रखा ख्रिस्ट'नि बिसिंतै इंगे जों बाहायके हामारि मानै मान तब जिसु ख्रिस्ट'नो मान माने परे फार्स्ट जोंका जिसु ख्रिस्ट'नो मान माने बनि यागुलोगो जों गोबां मा हामारि मानै मानो आबो बाहायके मानै मान आबो जों वानसंनायनो जों जेप्रो जों कायतने कक नावो कायतने रायदा मते दंगो कायतने ककनि मते दंगो जों हामारि मानै मानो जे बरो कायतने ककनि मते दंया आबरो हामारि मानै माया इवन कि कायतो रनाय हमपानो आबरो मानै माया तो माने बो कायतने ककनि मते दंया कायतने थाने अमनो कायसा तमा condition नों हामारि माननानै के कक माननाय पहिलास कां हामारि तमबो आनि साजलनो पयतो खलायदि हाइसौ आनि साजलनो पयतो खलायदि आमबरो John chapter 6 verse 40 वो तमाइसा आनि साजलानो कायतने मुसुक मानिका साजलानो पयतो खलायजागै मोथांजाकनानि अबनो साजला कायतने मुसुक मानि एके नों साजलानो पयतो खलाया माने हामारि मानिया right that means नों कायतने कक नो मानानाय कायतने कक माखनानाय ओंखायनो नों हामानि ते बाद बाकी हामारे बहायनो बनि कक थाइने बिसिं तिनो बनि कक नो नामानि बिसिं तिनो obedient नि बिसिं तिनो फायो ओंखाय फायदि revelation नो थानाय फैनाय फुनुक जागमनि chapter 22 verse 7 फुनुक जागमनि 22 पाइथाकनि बचाब 7 verse 7 आं पढिबोना जिसु हाय हेनै सावो खोनादि आं दाक्तिनो फायनाय अ बिजाबनि कक दियारि रकनो राखकनाय रक बरक हामसजाक अर तमासा अ बिजाबनि कक दियारि रकनो राखकनाय रक बरक हामसजाक अ दियारिनि कक राखकनाय रक means अ बाइबेलनि कक मते तंनाय रक अ बाइबेलनि कक नो बुखावो चौगै आबोनि मते रायदानि मते तंनाय रक आबो खलायना नायनाय रक बरक हामसजाक so हामारि माननानै के जों अमोनि मते माखलायनाय निनि मते या अमोनि मते निनि मते आबो गथाय आफाननाय निनि वानसक मनि मते आबो गथगि आफाननाय हायफानो अबोनि मते थांखांकेनो नों हामारि मानाय आबो कायकनि कक पेनानि बागै नों बैबे सातक जागो निनि वानसक मनि के तमानि सातक जागै तंगनि ना बिदै तंकेन सातक जाया तंगै मानो that means हामारि मानिया नों कायतनि बागै याफारन नांनाय ओ याफारियाव आं रेस्टुरेन्ट चाइ मानो आबनि नि मते that means हामारि मायांनाय तमनि मला अर सावो याफारदि नों तेबो हामारि माननाय so जों हामारि माननाय के कायतनि कक खानाय मा तंनाय हेंखायनो नों हामारि माननाय first John chapter 2 verse 3 first John chapter 2 verse 3 आं पढिबोना ताबक जों कायतनि दागे मारकनो खानावै तंके जों बनो सिनिवो हनै सावै मान सुगो और तमासा काम के वानसगै पढिदियमनो ताबक जों कायतनि दागे मंग्रकनो खानावै तंके जों बनो सिनिवो हनै सावै मान सुगो नों कबैनो जिसुनो सिनिवो हनै होनखांके नों बनि दागे मारकनो खानानाय और हायनि सावो जों कायतनि दागे मारकनो खानावै तंके जों बनो सिनिवो हनै सावै मान सुगो जदि नों बनि दागे माने मते तंगियाके नों बनो सिनियाखो नों कायतनो सिनियाखो नों ख्रिस्टनो सिनियाखो नों ख्रिस्टनि फाननो सिनियाखो नों ख्रिस्टनि हामजाक माननो सिनियाखो that's why you cannot obey हायनि बागैनो नों बोरै कक खानावै तंगिमेया निनि कक निनि वानसक माने ककनो सिखानावो निनि वानसक माने मते सि थांगो नों बनि सामानि मते तंगिमेया माने नों बनो सिनियाखो माने ना बनि फाननो सिनियाखो बनि हामजाक मानो सिनियाखो बसबाबो सिनियाखो that is why हायनि बागैनो Matthew chapter 7 verse 21 is 23 तमाइसा आनो सुब्राय हनाय बेबाकनो जुगनो हावा हाबै मानग्ला आ सालो गोबां मा आं हाय खायखाब्ला नै साफायानो फियाबा जिसु ख्रिस्ट हाय हनै सावो
ang no sisi sini ya ceng tarok ani orone kutulang di. That means Jisu by borok sini jagya ko borok bo Jisu no kubui ke sini ya ko. Just bumung simino Kristen nai tongo borok kubui Kristen ya ko. Oro obono sawo nung kubui no kaito no sini wongke nung boni dage marok no tui tong nai. Because nung boni uporo borsa nung bos hawo sini man kaito jeng buku bai kaito rok nei hono apa na ke kabang ma borok bukhabai kaito rok nei namaya bukhabai kaito rok nei namaya ne bagai nung boni dage mani mote tong maya, right? Boni bukhabai dak nama ka ke nung boni kok nawi tong mana teman male nung completely boni uporo rely klai nai ngete kaisa jeng hamari manai mano jeng Hamari manai mano jeng je khanamani no bo je sawo abno khanamani no jeng khlai mani bai oboni bible ni mote jeng porekha ba khanaka abno jeng khlai thai John chapter 1 sorry James chapter 1 James chapter 1 22 by 25 Jacob chapter 1 22 ni simi 25 jora ang poriwano bini kok khanama bai simi engkha hanai lama ta korodi hai engyawe bini kok sama tui se tongdi kai toni kok khanawe abo tui tong ya borok bo engkha kha aina sak aina wo sak ni mukhang no nai hai bo sak ni mukhang no naiwe thango phia phat sake bini mukhang bahai Pokjago. Borok rokno phiok nai a soini kerongno kaham ke nai borok abono haino khanayawi kaicomwi khananai borok abono pokyawi abo haike no tongnai borok bose bini samungo hamsanai. Ortomaisa bini kok khanama baisimi engkha hanai lama ta korodi giza thangai nei sukubui kok khanaka pastor kok saka nangmani kok khanawi father phage pokbai abo hai tangdi nei sani chau abo hai engman engka sak no bande mani siklayo abo ni sai abo hai ingyawi bini kok sama tui se tongdi kai to dage ma sui dage ma hai ke se tongdi 사망고 분옥디 어머니까 부코 바이심이 이히네 호야we 사망바이 분옥디 타복 사망바이 만에 타복 보이토 니니 사망바이세 눕작나이 니니 부카 보이토 클라이마노 능 분옥나니게 아보 니니 사망바이 니니 그왕마 크리스찬 어머하이 동거 보크보크 크리스찬은 게나 양 보이토 클라이요 어머하이네 그왕고 지니 버럭 로고 하이네 Tuma ang poito klay hunle sawo samungo ke kere. Temane bagi samungo nubzaya. Rasniti. Nge jepro kongba party ni meeting ngar roibadin girja tongpona girja kare girja emong yawe aros hobina. It means nini samung kere kya samung nubzang liya. Buku we poito kuy nini bekap poito kere kya abo akok ke abo hain ke. Nang tabok te kesha Jadi neng giza thang puke sadu padaro onke neng ini mengsak kerja, oke? Abo poito dalar, bekabo poito keri. Ke abo haino samung baisi punung. Ini samung borok, samung bai jeng punung. Giza thangai dongkla kawai recama bai abo samung ya. Nini সারা জীবন নং কাইতনো মানমানি পরে নং বাহাই সোমবার হন্দি মঙ্গলবার রবিবার সিমিয়া নিনি সামং সাব্রব্রং নুকজাকনানি নাंनाय সাব্রং নুকজাকना नांसिनाय गिर्जाओ खाले दंखला तावै कावै मक्ति खिख्लायो सुरियो फादार फाइखांके बनि जागा सैलायसा बनि जागा थेलेसा abo samung nukjaya. That means nini poito ketui. But 26 sawo samung kere poito ketui. Chapter 2 verse 26. Jacob chapter 2 verse 26.
samangkari poito kutu. Okay? Obo haike Hamari mani meya. Hamari mani meya ni so. Take it John chapter 13 verse 17. Gospel of John chapter 13 verse 17. Ang purigwana 17 13 17. Tabuk norok o kokno sawi manka hake omo haike tongke norok busuk se hamsanai. Tabuk norok o kokno sawi manka bomokok kaitor borokno muthangmani borokno hamjak mani bori sacrifice nerok saimanka kaitoni kok je satwai mane bono saimanka hake omo haike tongke norok busuk se hamsanai. So omo haike tongdi khnawi khnadi norok hamsanai ni se. Of course जों khana nangnai khanani tomani khana nangnai nों khnawi se nों abono practice खालामना khnayakai nों bahai ke practice खालामया हानि बागै Roman chapter 10 verse 17 no sawo poito khnama bai se poito payo kaitoni kok khnama bai. Faith comes by hearing, hearing by the word of God. जों खोनानो नांनाय खोनामा bai paya जों abono practice खालामनो नांनाय सिनि samung bai samungo जों थेबाना नांनाय khanamani no. Luke 11 Luke 11:28 Luke 11 ni 28 ang pernah 28 tamuke Jisu hai henai saka abon slai kai toni kok khanawe abo haike tongnai rokse hamsajak kai toni kok khanawe abo haike tongnai rokse hamsajak. Verse 27 tumasa Jisu o kok sawe tongpuro luku bising ni beri masa bono hai henai sasaka nono ogo tuinai a beri hamsajak nang zamani a abuk hamsajak abo merino samani ko habano Jisu sawo a beri tamai saka a beri ma belai kena hamsajak nono banai nono abuk ti charonai piaba Jisu tamai saka abo nisai kok khnawi tongmani se hamsajak ku niso tar mane nang meri nisai hamsajak ku ngi mano nang kai Jisu Kristo ni kok khnaka nang bono naka tar mane Bible ni kok khnaka nang abono tui tongka nang meri nisai hamsajak ngi mano. So you can be blessed. Tumake nang abono tui tongna ni nangai khnawi nang abono khlainya nangai ngate kaisa bahai ke जों Hamari mani man kai tono borom khlaima bai bono respect khlaima bai bono kiriwi tongma bai जों Hamari mani mano nang bono kirika ngene boni kokno khranai je buma bu phano chrai buma bu phano respect khlayo kiriwo buma phane koknao je buma bu phano respect khlaya koknaya kiriyangke bo koknaya. So kai tono kirima bai जों Hamari mani mano kiri mana no norogo thangnai obai kiriman ya respect kiriman. Psalm number 112 verse 1 Psalm number 112 love mung 112 ek ni ang purnai subrayung lob jaktung subrayung no kirinai boro bo hamsajak bo bini dagi marok no tuyi belai ke khapang sarang jago subrayung no kirinai borok bo hamsajak subray no kirinai borok bo hamsajak tumani bagai bini dagi marok no tuyi belai ke khapang sarang jago je borok kai tono kirinai borok bo boni kai toni dagi mano tuyani nai nai tong thokjak nai kai toni dagi mano tuyani bagai kai toni dagi mano mote tongnan bagai borok khapra nai try khlai nai. That's what here it says. Get Proverbs chapter 7 verse 1 Purang 7 verse 1 ang purnai sajla ang samani kok rokno muito khe tongdi te ang khlai di hunai dagi marokno nung bai tondi sajla ang samani kokno muito khe tondi te ang khlai di hunai dage marokno nung bai tondi ang dage marokno
nungbai tongrodi nini bisingo tongrodi je borok kirinai borok buma bupa dagi klang mano no tong sok di do manusia sok di do rithe sok di do ang payasani ang habatang pakyake amrok khlai sok di je kirinai borok bo khlai sok nai je kiriya borok khlaiya hai ble tv nai pha tong nai podre pod khlai tong nai phiaba je kirinai borok khlai sok nai ko omo hai no je kai tono kirinai borok borong khlai tong nai borok khai nai Jisu sawo sunu khlai di kai tor sawo sunu khlai di sung khlai snai phiaba je sabau kiriya kai toni phanosia kai tor ni hamjak manosia bono kai tor no kiriya kai tor ni phanosia kai tor toma khai man okay kai tor je kubui kai tor je righteous judge abono sia ke nang kai tor tagi mani mote khlai yang nai ke Ecclesiastes chapter 12 verse 13 by 14 of Tumaisha Solomon Raja Solomon Tumaisha borok manusia ni khlai thayeng kha kai tono kiridi kai tono dage man tongdi bono tebung saya nisho okay sang kai tono kiri thai kai tono kiri khangke bodage mane mote tongnai engkena hamari mannai jeng Bible kabang ma udaharan nugu borok rok hamari man mane ageni lai thangjak jugni borok rok samang khlaima bai dage mane mote tongma bai borok hamari mano borok manusia kai toni hamari ni yakni bai ke keple jepro borok kai toni kok khnaya khnawan isan jeng nugu kai toni kok khnaya khnawan pana dorkar nangjaya kai tor saklai tongo sengsano snamnai bebakno snamnai bo saklai tongo bono bono khananam suya bongke sraimang kai toni sraimang borokno mano okay ani bagani Bible sawo jeng Isaiah nugu incline your ears nini khunju kai chongbai khanadi nisa khana kangke nang abono nawi mano namani pore abo hamari manai so je borok kai toni dagi mawo tongnai borok hamari manai phiaba je borok kai toni dagi mani mote tongya borok sraimang mannai engke je borok tomanai borok hamyarokni kokna khangke borok tomang hamari manyang borok hamyarok taburondi nini thani kobangmu borok hamya tongo nung buma bupani kokna yawe je nono hamjak nai ni kokna yawe nung jaiti gusti ni kokna yawe borok hamya ni kokna ke tamang nai nini nukhung dera nai nung dera nai habla nung hamya ni pothe thang nai lama thang nai nini bobishot hamya nai so jeng borok kaham so borok kaham je kai toni raida mote tong nai bono borok kaham nung bono jibono naidi je borok kai toni raida ni mote tongo nung bono borok kaham nei roi mano hai pana gitale thango kai toni raida mote tongya rang chalai thani bo involve tamanai buri charai thani bo involve podre por hamya samgo involve bojese gilja regular thangten bo kai te dage mani mote tongya bo borok kaham ngi meya phiaba nung kri phanang teng ganang phanang teng kai toni dage mani mote tongo boni jibono nukjago okay bo nono lama kaham punu mano bo kai tono kirnai borok jeng romdi Rehoboam okay jeng samu naligel nai Psalm number 1 verse 1 lokmu ek ni ek angkor nai borok hamyarok ni kok bai tongya bo hamsajak bo sumso ganang rok bai himya eba buino hamya sanai rok bai asugya borok hamyarok ni kok bai tongya bo hamsajak borok hamyar ni kok bai tongnai ke hamsa maya blessing mani maya borok kaham ni kok bai tongka ke nang hamsa manai borok kaham dagi nai borok hamya ke no hamya dagi nai ke omohai jeng Rehoboam ni kok no Rehoboam samane Rehoboam Solomon ni besa botomang ka boni
솔로몬 뒤만이 보래 프로자록 사파이야 니네 부파 는느파 정노 벨라이크는 바르자 코토 로카 정따 랭만이 빠이야커 그래서 너 기사 바르자 콤 클라시디 니 프로자록 사파이야 리더로 프로자니 마네 리더로 파이 사파이야 그러니까 뭐 보니 어머 바이 도만나이 보니 ministry by kok salaye senggai boni advisor rok by kok sawi saka sengka dema klaimat sano advisor rok ta ka boroni kok khana di kan derong ni selengai borok tong nai ni selengai borok tong nai te khorok sana dol no sengka boni by assignment dol rok no dema klaimat sa hai si sable bro hai sadi ane babale yak sei sikonsi noro poza nero no hili ro ang neng tebo double play ni jadi yaksi ani baba yaksi chikono ro ang yaksi ma si bera nanyo no pikungo ni jadi nei dage ka bo okra ro ni advisor di kok nalia bobai tongnai bobai asai mani kok rok si khana si boro haya ni kok getamang ka boni singhason khak nei ngi thangka khak dosta Israel dofa bono yakare re kaisa dol ngi thangka ke botama Rehoboam ni te koroksa kagi tangka botomas kamu tuma bom anyway ang bumung poki tongka Rehoboam bumung poki tongka habana Rehoboam ke Solomon ni besar te kaisa si emo borong ni kingdom khag nei ngai thang ro khag nei ngai thang to mane hole bo borong ni kok nali ani bage Rehoboam borong ni kok nali bang Rehoboam raja nge orono jeng sebani kok na thai je kai to ni dage mani mote tong nai borong ni kok na thai so te kaisa ke sebab hamari mani man je borok nai somui tong nai mane bahai sengsar ngi tong ngia tong nai somui kai to ni kok bai bible bai miliroi nai somui tong nai borok hamsa jak borok hamare manai Revelation 16 watchful English make watchful no funukjak mane chapter 16 verse 15 verse 15 khanadi ang sikok haike phayo sisawi tongwi bini riro kahamke naiwi tongnai borok bo hamsajak hake bo ri krui ke buini buskango lasima sengsa ke tongna nanglak ortama sisawi tongnai watchful sisawi tongnai borok hamsajak jabok jekono somoy Jisu Kristo phaimano okay nung jodi sisawi tongya nung tomanai ready ngi tongya okay jepro phaikyangke nung sisa sogyangke nung lasima sengsa nai ni so jeng motangjak mani pore Jisu man mani pore bo jodi nung watchful nya nung sisawi tongya okay mane nini wansok mungbai Jisu jekono somoy phaimano abo haike nung nini wansok ma bai tongya ke nung hamari mane maya tamane male abo haike tongya ka tini Jisu phaya kho nge nung tuma khai tong nai nung sungsoko kulugi tong nai Jisu bopro phai nai debu 100 bosor pore kon phai na ang tongsak phai kele ne ulo ang thuje tuyo kaham samang khai nai tabok ani tongthok tui tongrana so omo haye wansokoi nung nini mote tong nai kai tone han non bu wansok yang nai that means you will not get a blessing ketika jangke paithak ni asai katal ngmani yagulo jeng jodi kai toni kok na yangke jeng hamari to manje rang nai tomangke kai torbai jeng khorai jak nai mane jeng kai torbai chastisement rajak nai khorai jak nai no busaro kok na yangke tama rithe sok de ingke the yangke bupa strict bupa ke tama bupa strict ke tama bunai tomai kok na ya mairang susok di suya enggak nok party yang ketema zakna don bagus
borokni khlai thaino borok dage mane no khlaiya same thing जों जिसुनो मान खांखे जों काइटोनि बसा ओंके काइटोनि बसा ngai काइटोनि dage mano khlaiya angke hamari to तमनाय रनाय माने मानियांनाय of course first hamari tongnai हायबोनो जे गोबां मा hamari रनाय ने list तंजा आबो मानियांनाय instead तमनाय जों chastisement माननाय तमा खरायजागनाय बायथांगो आं फरायनाय Hebrew chapter 12 verse 8 Hebrew 12 8 Hebrew 12 ni 8 आं फरायनाय Bini te besarok buzak mahai norok buzak ya henke norok soy busak kalaya basalse. Oro soy ni cimi pori tangke nuk nai hai bana se pori lia. Otomaisa norok busa buzak nai. Norok manjak mano apa se kalai bla henei soy di. Barsat edo bini te besarok buzak mahai norok buzak ya henke norok soy busak kalaya basalse. Norok kok naya ngai 사선 클라이자기 않게 너로 부사기야코 바설세. 다음에 저또 부사는 꼭 나이 않게 가이터보노 사선 클라이나이. 제스타이스멘트 라이 코라이나이. 부파가 한게 하이네. 부파 스트릭 그부이 부파 그부이노 시나이 기안 근한 부파 한게 부사 하야 클라이 동마저라고 코라이르. 그러면 랩 오버본 퓨처. 아보노 보록노 세이프 클라이나이. borokno mol klaine borokno shape khai tisanai piaba khoraya haina waridi ke tongkang ke temangnai uloke mana gorna kazak nai gemoke bufa gyan ganang gun ganang borongke bup besa haya khai prongke chastisement ro khorai omo haina sini afa kai torangka boni gyan be limited ya boni simung be limited ya hai bagai bot seng haya klai kangke seng kok na yang ke bo chastisement ronai teman bagai jeng boni kok bus kang ni salo boni kok no khana theng hanai jeng chastisement ronai nge tini obono no jeng wan sok laika jisu kaitor jisu ni thani hamari roi rakha je jisu no yasak nai boro bo hamari mansinai kaitor je hamari ronai hanai जे कबांग मा जिसुनि बिसिं तैसे हामारे रो ओंके जिसुनो माननाय बरो बजत तो हामारे नो मानानि बा अधिकार मानि मानो but the way you live that's how you will receive बाइके नों तो आबाइके नों आवश्यक जरातैनो नों हामारे मानाय ताबो नि याफा नि याफो नों बसक जरातै खुलो आसक जरातै नि माननाय नि पाइप अलरेडी टेंकी ओ थेपाजा हाइपर नों बसक जरातै मथर आसक जरातैनो omong nai oro tap rongo tap no motor nana motor yang ke phaya motor kangke clock kangke phai nai so how nung busuk zora tui klai asuk zora tui no nung hamare manai ke jeng asuk zora nung mutak sinai asuk zora tui no tini ning sinai ansure nai kangke plai mai nang kai to nung hambai ro nung suno chubadi nini kok thai khana manin bising tui tini abono khana ma bai simi yawi sini samangbai जों फुनुक मानानै जोंनि पयतनो तेबो आबनो जोंनि बोखाव चबै जों आबाइकेन तंमोननि कायते नों सुबादि तमन होनबा नों जोंनो वाइकेन हामारे नान जोंगो बेवनि थानिया परे सुब्रे जिसुं मैसुरि साना आमेन